Felly, Martyn Geraint, chi yw Llywydd y Dydd ar faes y Eisteddfod yr Urdd eleni ar y dydd Iau. Oedd gennych chi neges gryf iawn i'w ddweud yn Nghyfarfod y Wasg yn gynharach. Am beth yw sefyllfa addysg yng Nghymru? Fel un sydd yn ymwneud ag addysg, yn mynd ymweld â nifer fawr o ysgolion ledled Cymru, wi jyst yn clywed athrawon anhapus, athrawon sydd dan straen, a dwi'n meddwl bod fe'n effeithio ar bethau fel yr Urdd. A dwi'n gwybod o brofiad cymaint o fwynhad a phwy a wyr y profiadau a'r cyfleoedd ges i gyda'r Urdd, pa mor bwysig yw'r mudiad, a dwi'n eisiau colli hwnna, a wi jyst yn gweld bod yr holl brofion a'r casglu'r data yma, dwi ddim lles y plant, dim ond i'r gwleidyddion yw e. Felly dyna beth o'n i eisiau dweud bore yma, ond y gobaith yw Donaldson, a pwy a wyr, mon bod y gwleidyddion ddim yn amharu gormod gyda'r ysgolion yn hynny o beth, wi yn ddyn gobeithiol, felly mae yna obaith yn hynny, bod e'n fwy creadigol, bod llai o bwyslais ar y profion, a bod rhan o'r creadigol yn dod i bethau fel hyn ac yn cymryd rhan. Y drafferth gyda gwleidyddion, maen nhw'n gorfod meddwl, wel, mae rhaid ni wneud rhywbeth, ond be maen nhw'n gwneud yw amharu. A be dwi ddim yn licio yw bod nhw'n dod ag ystadegau ar raglenni a phethau. Dwi'n golygu dim i'r plant, ond mae'n helpu nhw gyda'i dadl gwleidyddol. Ond dwi'n meddwl dyda'r plant fod yn rhan o'r ddadl yna. Llai o brofion a mwy o... Brofiadau. Brofiadau. Ie. Diolch yn fawr.